Абзиара шәымаз, ҳахәаԥшцәа! Аефир аҿы иҟоуп ҳазнысыз амчыбжь ахҭысқәа еихызшьаало адырраҭара. Сара, уи амҩаԥгаҩ, Фатима Џьапуаԥҳа. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳара ишыжәдыруеиԥш, есымчыбжьа ҳарзааҭгылоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәа. Урҭ рахьтә иалаҳкааз атема алацәажәаразы ҳаизыԥшуп ҳастудиахь иааԥхьоу асас. Уажәазы ишәыдаагалоит амчыбжь ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Уи иазлырхиеит Илона Гәыгәыхьиаԥҳа. Лаҵара 18 рзы имҩаԥысит Жәлар Реизара адепутатцәеи аҳәынҭқарра ахадеи реиԥылара. Рауль Ҳаџьымба адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит маи 15 рзы Шәача имҩаԥысыз Урыстәыла Ахада Путини иареи реиҿцәажәара алҵшәақәа. Лаҵара 18 рзы Ҭырқәтәыла иацҵан Аԥсны ихацыркыз ҳаамҭазтәи аԥсуа ҳәынҭқарра ауасхыр азышьҭазҵаз, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра иадҳәалоу арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилаки Ҭырқәтәылатәи аԥсуа культуратә хеидкылақәа рфедерациеи еицеиҿыркааз апроект анагӡара. Аԥсны раԥхьатәи ахада изку ауснагӡатәқәа ирылагеит Стампыл ақалақь аҿы. Лаҵара 18 рзы Аԥсни Урыстәылеи реизыҟазаашьа ԥхьаҟатәи аԥеиԥш иалацәажәеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра еиҿкаауижьҭеи 22 шықәса аҵра иазкны Аҟәа имҩаԥгаз аиԥылараҿы. Аиубилеитә еиԥылара иалахәын адипломатцәа, аекспертцәа, Урыстәылантәи асасцәа. Лаҵара 18 рзы адунеи аҿы амузеиқәа ирымшны иазгәарҭоит. Уи аҽны изҭаху зегьы алшара рыман хәыда-ԥсада урҭ рҭаара. Сынтәа раԥхьаӡа акәын аҳәынҭқарратә музеи аҿы «Амузеи аҵых» ҳәа захьӡыз акциа еиҿкаан. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ашьыжь инаркны ҵхагәанынӡа аҭааҩцәа рзы аҳәынҭқарратә музеи ашәқәа аартын. Рхыԥхьаӡара рацәан уи ауха аекспонатқәа ирыхәаԥшырц амузеи иаҭааз. Асааҭ 8 инаркны ихацыркын афольклортә қьабзтә ашәақәеи акәашарақәеи, жәлар рмузыкатә инструментқәа рарҳәаралеи ишьақәгылаз аныҳәатә программа. Лаҵара 18 рзы Зураб Ачба ихьӡ зху аҵарадырратә центр аҿы аполитик қәыԥш ишкол аушьҭымҭацәа рнапаҿы ирыҭан ашкол ишалгаз ала аршаҳаҭгақәа. Араҟа аҵаратә процесс мҩаԥысуеит Аԥсны Ахада ицхыраарала. Лаҵара 18 рзы ихацыркын аҭҵаарадырратә усумҭақәа рзы есышықәсатәи аконкурс. Сынтәа уи ихьӡ ахуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Фмаҭәарк рыла имҩаԥгаз ари аицлабра иалахәын ҳтәыла еиуеиԥшым ашколқәа рҟынтә 60-ҩык аҵаҩцәа. Аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба иазгәеиҭеит аҭҵааратә усумҭақәа рконкурс акыр шаҵанакуа ахәыҷқәа рдырра арҭбааразы. Лаҵара 19 рзы Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекеи Аԥсны раԥхьатәи ахада ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи еицымҩаԥыргеит «Иара далнахит аамҭа» захьӡыз, Владислав Арӡынба 70 шықәса ихыҵра иазкны аҵаҩцәа рзы еиҿыркааз аиԥылара. Ари аус мҩаԥгатәы алыршан амобилтә еимадара Аҟәафон иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны. Лаҵара 20 рзы Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра иазку ауснагӡатә мҩаԥган ахатәы зеиԥшҵаратә школ «Альфа»-ҿы. Аҵаҩцәа рыбзоурала иқәыргылан Аԥсны раԥхьатәи ахада изку алитературатә сахьаркыратә композициа. Иара убас Владислав Арӡынба игәалашәаратә хәылԥазы мҩаԥысит Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратәи ашкол аҿы. Уахь ааԥхьара рыман ҳтәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ашәҟәыҩҩцәа, Аԥсны раԥхьатәи ахада иҭаацәа. Ашкол хәыҷқәа иаздырхиеит аҩынраалақәеи, ашәақәеи, акәашарақәеи рыла еиҿкааз аконцерттә программа. Лаҵара 20 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган Аҟәатәи акультура аҵараиурҭа аихшьаалатә концерт. Ахәаԥшцәа идырбан аҵараиурҭа астудентцәа рҟазара. Аконцерт иалахәын Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхақәа рыхьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа, аҵареи аҵарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Аконцерт азкын Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 70 шықәса аҵра. Лаҵара 20 рзы 70 шықәса ҵит апоет, апублицист, ажурналист аиҭагаҩ Рауль Ӡыкәыр-иԥа Лашәриа диижьҭеи. Рауль Лашәриа дравторуп 13 шәҟәы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ахәыҷтәы жәеинраалақәа реизга, алирикатә, афилософиатә ҟазшьа змоу ажәеинраалақәа. Рауль Лашәриа аԥсуа телехәаԥшра раԥхьаӡатәи редакторуп. Иара иоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара» ҳәа ахьӡ азҭазгьы. Амилаҭтә телехәаԥшра ашьақәгылареи аҿиареи рҿы илагала ду азы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иусԥҟала ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Лаҵара 20 рзы Ражьден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥган Аԥсны ахьыбҿарыкәашаратә гәыԥқәа 18-тәи республикатә фестиваль «Аӡыхь 2015». Ари афестиваль еиҿыркааит Иван Кортуа ихьӡ зху жәлар рырҿиара ареспубликатә центри Аԥсны акультура аминистрреи. Жәлар рырҿиаратә центр аиҳабы Нури Кәарҷиа иазгәеиҭеит афестиваль амҩаԥгара хықәкыс ишамоу изызҳауа аҿар аԥсуа амилаҭтә кәашара абзиабара рылааӡара. Хықәкыс иамоу ахәыҷқәа, ақәыргылаҩцәа, агәыԥқәа ргәы ҟаҵара, ргәы шьҭыхра, ргәы хымшәарц изҿу аус аџьабаа ду ацуп, убри аџьабаа ахә ахьынӡаҳалшо иҳазшәозар ҳәа абас акы ҳаҿуп. Лаҵара 21 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵаҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, Анатоли Хрулиов дҟаҵоуп Аԥсны арбџьармчқәа рыштаб хада аиҳабыси атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩыси. Лаҵара 22 рзы Рауль Ҳаџьымба аминистрра анапхгареи аруааи дыдирдырит аштаб хада аиҳаб ҿыц. Лаҵара 24 рзы аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аиҳабы Нателла Џьичаева. Нателла Рафаил-иԥҳа лыԥсҭазаара абжеиҳарак амузеи амаҵ азура иазылкит. Уи дравторуп Дырмит Гәлиа изку ашәҟәи иара убас 10-к аԥсуа шәҟәыҩҩцәа ирызку астатиақәеи азгәаҭақәеи. Лаҵара 22 рзы, зыҩаӡара ҳараку аспециалистцәа ралкааразы афинансқәа рминистрраҿы имҩаԥган аконкурс. Аԥсны абиуџьет аганахьала рдыррақәа раарԥшразы 100-ҩык инареиҳаны акандидатцәа атест иахысуан. Раԥхьатәи аетап иахысыз акандидатцәа маи 26 инаркны мчыбжьык аҩныҵҟа аԥара еизакырҭатә усбарҭаҿы алекциақәа ирзаԥхьалоит аԥышәа змоу Урыстәылантәи иааз аспециалистцәа. Анаҩс ауп аҩбатәи аетап иахысуа аналыркаауа ҷыдала иаԥҵоу акомиссиа. Иалырхуа 50-ҩык аспециалистцәа аус рулоит Аҟәа еиԥш Аԥсны араионқәа зегьы рҟны иаԥҵахо аԥареизакырҭа усбарҭа аҟәшақәа рҿы. Лаҵара 22 рзы Гал ақалақь аҟны имҩаԥысит Аԥсны аҵареи аҵарадырреи рминистрра атәыла араионқәа зегьы рҟны имҩаԥнаго арҵаҩцәа рконференциа. Уи иалахәын аҵара аминистрра ахаҭарнакцәа, Гал араион аҵараусбарҭа аусзуҩцәа, араион ахада Ҭемыр Надараиа аделегатцәа. Аконференциа хықәкыс иаман Гал араион ашколқәа рҟны иҟоу ауадаҩрақәа рылацәажәара, урҭ рыӡбаразы амҩа азыԥшаара. Лаҵара 22 рзы имҩаԥысит ареспубликатә политикатә партиа «Амцахара» ахәбатәи аизара ду. Зҵаара хадақәаны ирылацәажәеит атәыла аҩныҵҟатәи аполитикеи асоциал-економикатәи ҭагылазаашьеи. Уи азкны ирыдыркылеит ақәҵара, аизара излаӡбаз ала шьҭарнахыс «Амцахара» анапхгара ашьақәгылашьа аҽаԥсахуеит. Лаҵара 24 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиеи Маиҟәаптәи аҳәынҭқарратә технологиатә университет аректор Саида Кәижеваи рнапы аҵарҩит аусеицуразы аиқәшаҳаҭра. Иҳәатәуп ас еиԥш иҟоу аиқәшаҳаҭра рнапы шаҵарҩхьаз хәышықәса раԥхьа, уажә даҽа хәышықәса ацырҵеит. Иҟаҵо маҷӡам. Аха уажәшьҭа даҽакала ҳазнеирц ҳҭахуп. Иҟоуп ахырхарҭақәа иҿыцу уажәтәи аҵараҟны иҟоу аинформационнатә атехнологиақәа, зҳәаз еиԥш, ирацәаны, убри ҳалацәажәоит, нас иааиуа ашықәс азы иҟаҳҵаша хаҭала аплан шьақәҳаргылоит, нас аус еицаҳауеит. Наше сотрудничество с Абхазским госуниверситетом уже давно продолжается. Я очень благодарна и президенту Республики Абхазия, и президенту республики, главе Республики Адыгея за то, что это сотрудничество возобновилось с новой силой. Это соглашение позволит пользоваться лабораторной учебно-методической базой обоих университетов для улучшения качества образовательной деятельности. Более того, это позволит проводить более качественные научные исследования. Мы можем взаимодействовать по направлениям экология, биология, геофизика. Более того, мы планируем ввести практику двойных дипломов, чтобы студенты-абхазы из Абхазии получали дипломы и Майкопского государственного технологического университета, и Абхазского государственного университета. Анаҩс Маиҟәаптәи аделегациа идикылеит Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб. Абас ала акыр ибеиан ҳара хықәкыла иалаҳкааз ари амчыбжьазтәи ажәабжьқәа. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтема хадахьы. Маи 21 амҳаџьырцәа ргәаларшәара иамшуп. Ишыжәдыруа еиԥш, 19-тәи ашәышықәсазы Кавказтәи аибашьра иахҟьаны Аԥсны иқәынхоз аԥсуа жәлар рӷьырак хырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа идәықәҵан. Урҭ ашықәсқәа рзы ахҵәара рықәшәеит Нхыҵ Кавказ иқәынхоз ажәларқәагьы. Уи аныҟалаз аахыс уажәшьҭа 151 шықәса шҵхьоугьы, амҳаџьырра зегьы игәыҿкаагоу трагедианы иаанхоит аԥсуаа ҳзеиԥш Нхыҵ Кавказтәи ҳаиашьаратә жәларқәа рҭоурых аҿгьы. Есышықәсеиԥш сынтәагьы агәаларшәара амш аҽны ҳа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥган алахьеиқәҵара иадҳәалоу аусқәа. Аҵыхәтәантәи 20 шықәса рыҩныҵҟала имаҷҩым зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа игьежьыз ҳџьынџьуаа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан гәыԥҩык аҳәаанырцәтәи аԥсуаа рҵеицәа рашьцәа ирывагыланы рҭоурыхтә ԥсадгьыл рыцрыхьчон. Иахьазы зҭоурыхтә дгьылқәа мчыла ирыхгаз ахылҵшьҭрақәа азыхынҳәуеит рыԥсадгьыл. Уажәы дышәсырдыруеит ҳастудиа асас, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» анапхгаҩы Сенер Гогәуа. Бзиала шәаабеит. Бзиа убап. Сенер, ҳаиҿцәажәарахь ҳаиасаанӡа ҳаицахәаԥшыр сҭахын маи 21 рзы ҳа ҳҭнықалақь аҿы имҩаԥгаз агәалашәара амш иазку анҵамҭа. Уи аефир излырхиеит Елана Лашәриаԥҳа. Ҳаицахәаԥшып. Еиуеиԥшым аҭоурыхтә мзызқәа ирхырҟьаны, ахҵәара иақәшәаз Кавказ ажәларқәа иахьыҟьан адунеи иалаԥсоуп. Урҭ нхоит 50 ҳәынҭқарра рҟны. Усҟан изҭагылаз агәаҟра цәгьара зхымгакәа, зыԥсҭазаара иалҵыз хәыҷи дуи рхыԥхьаӡара акырӡа ирацәоуп. Амҳаџьырцәа ргәалашәара амш азгәарҭоит аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа ахьынхо атәылақәа зегьы рҟны. Дцәыҵагылан џьара кәакьаҿ, дааит зегь раԥхьаӡа шьыжьы, уа, Сҭамбултәи аџьармыкьаҿ, илырҩуан ан лыбжьы, сыҷкәын иоуп, сааӡеит снапала, даалт, Аԥсны ԥшӡа аагәаны, сшәылахәаахәтәым сара сшьала, дысҭиуеит имарианы. Ҳгәы абра иҟоуп, Аԥсны иҟоуп. Ҳақыҭа, ҳауаа, абра иҟоуқәа, ҳашьцәа, џьгьарыла бзиа иаҳбоит. Абасгьы акы нбасҳәап. Ҷкәын хәыҷык дсымоуп, сара Аԥсны сцаны уа сыԥсыроуп ҳәа абра дааит. Есышықәсеиԥш сынтәагьы амҳаџьырқәа ргәалашәара аҳаҭыр азы ҳреспубликаҿы аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит. Убас аҳҭнықалақь Аҟәа амшын аҿықә аҟны амҳаџьырқәа рыхьӡала абаҟа ахьгылоу аҭыԥ ахь ауаа рацәа неит, иргәаладыршәарц, ирхадмыршҭырц ҳажәлар ирхыргаз аџьамыӷәа цәгьа. Ҳгәы ҳахьуеит, аха агәырӷьарагьы ҳамоуп, аҿар абас иҳахаҵгыланы, абас ихәыцны, амч ҳаҭаны, ҳаргәалашәаны иаҟарҵуа абри аизара даара ҳгәы иахәеит. Ҳҭоурых иазынхаз ари арыцхә еиқәаҵәа ахаан зхашҭра ақәым алахьеиқәҵаратә мш инамадан шәҩыла ауаа амҳаџьырқәа рыԥшаҳәахьы иааит, зыԥсадгьыл ааныжьны атәым дгьыл ахь ацара зықәшәаз ргәалашәара аҿаԥхьа ихырхәарц азы. Амҳаџьырра ари зегьы иреиҳау уаӷеимшхароуп, итрагедиоуп. Ари иахҟьаны иҭацәит Аԥсны араионқәа жәпакы. Изыхҟьазаалакгьы ҳауаажәлар аӡмҩа ианылеит. Кавказтәи аибашьра ашьаарҵәыра ахҟьаԥҟьақәа ирыхҟьаны зҭоурыхтә ԥсадгьыл иахыгаз рхылҵшьҭрақәа иргәаладыршәоит рџьынџь. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аҳәаанырцә зыԥсадгьыл ахь нхара ҳәа игьежьыз аԥсуаа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Ҵыхәаԥҵәара змамыз ари аибашьраҿы ашьхаруаа ирыхьчон дара рзыҳәан зегь иреиҳаз, иԥшьаз, иԥсеиқәырхагаз аилкаарақәа, аџьынџь, ахақәиҭра, аԥеиԥш, ахәышҭаара ҭыԥ, ахьӡ, ахьымӡӷ. Ирыхьчоит уаҩы иимбац агәымшәара аарԥшны, рцәа иадыз ахарԥқәа реиԥш ирзааигәаз ршьамдгьыл рхы-рыԥсы нахҭанҵо. Народы, учитесь у них, на что способны люди, желающие оставаться свободными. Абас еиԥш ахәшьара аҭан ашьхаруаа рфырхаҵара 1847 шықәсазы Маркси Енгельси рнапы иҵрыжьуаз акьыԥхьтә ҭыжьымҭаҿы. Аха акыр жәашықәса имҩаԥысуаз аҿагылара алыҵшәа, уи ахылҟьа-ҿылҟьа аҭоурых ианхалеит нбан еиқәаҵәала, шәнызқьҩыла, миллионҩыла зыԥсадгьыл аанызмыжьыр амуаз ажәларқәа, амлакра, ахьҭакра, ачымазарақәа, агәаҟра, алахьынҵадара. Амшын шарҵааз угәаларшәа, амҳаџьыраа рылаӷырӡ иҳәоит Баграт Шьынқәба. Анцәагьы ус ихәыцзар ҟалап, абри амилаҭ иахьыҟазаалакгьы рыԥсадгьыл азы, рыбызшәазы, ркультуразы иқәԥоит, убасҟан амҩақәа хыстып, еибабааит ушьҭа рԥеиԥш, еицшьақәдыргылааит ҳәа дхәыцзар ҟалап Анцәа. Аӡы ашьҭрахь ихынҳәуеит рҳәоит. Ҳаргьы убри еиԥш ҳаԥсадгьыл ахь ахынҳәра ҳаҿуп. Амҳаџьырра иагаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵара анаҩс, аусмҩаԥгатә иалахәыз зегьы еицымҩахыҵит аҳәынҭқарра адраматә театр ашҟа. Араҟа агәаларшәаратә рыцхә инамадан, Рушьбеи Смыр ипоема «Симрала» иқәыргылоу аспектакль дырбан. Иазгәаҭатәуп Аҟәа ақалақь аҿари аспорти русқәа рзы аилак ари амш азы ишеиҿнакааз акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, 200-ҩык иреиҳан ашкол хәыҷқәа аҭоурыхтә ҭыԥқәа дырбан, иара убасгьы урҭ атеатр ахь инаган аспектакль ахәаԥшразы. Хәрашәа цәырга сықәра ҿасҳәоит, аха сишь Симран, урҭ ахҭысқәагь маҷк неиҭасҳәоит. Бааӡырҩышь, Симран. Амҳаџьырра иахҟьаны аԥсуаа ирхыргахьоу агәырҩеи агәаҟреи зныԥшуа ари аспектакль ахәаԥшцәа ргәаҵанӡа инеит. Азал аҿы итәаз рылабжышқәа рзынкыломызт, аспектакль анхыркәшаха анаҩсгьы акраамҭа напеинҟьабжь еихсыӷьуамызт. Ари аусмҩаԥгатә иахьа еиҿызкааз даараӡа ирацәоуп, зџьабаа ду даараӡа ирацәоуп Аҟәа ақалақь ахадара, аҵара ҟәша, Аҟәа ақалақь аҵара ҟәша ахадара, иара Аҟәа ақалақь аҿареи аспорти рхеилак, нас аҳәынҭқарратә еилакы, аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә еилакы, абарҭ ҳазегьы аӡәык еиԥш ҳаивагыланы еицымҩаԥаагаз усуп. Иагьақәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит иахьа ауаа рхыԥхьаӡара рызхалазырхәыз, рымаҵура зхызго астудентцәа, аҿар рхеилакқәа рлахәылацәа роума, ашкол хәыҷқәа роума, даараӡа ирацәаны ақәҿырҭит, рхы аладырхәит, даараӡа гәахәаратә иҟоуп уи. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҟынтә иҳаракны ишьҭыхны афакелқәа кны, амшын аԥшаҳәа иқәсны амҳаџьырцәа рбаҟахь инеит акциа иалахәыз. Ирҳәоит, Сулҭан деигӡом ауаа ршьы, меигӡарыхда ауаа рышьра, ижәлар ракәзааит, тәым жәларызааит. Абар, асулҭан исолдаҭцәа налагеит Аԥсны ақыҭақәа рбылра, рырҳәра, аҭыԥҳацәа тҟәаныргара. Абри иахьатәи амш аиҳабыра зегьы ныҟәыргоит. Уажәы абри амомент қәтәыла 10 000 реиҟара ауаа еизаны имҩаԥыргоит. 151 шықәса ҵит, сара сыбызшәа, сабаду иабгьы Ҭырқәтәыла диит, аха сара сыбызшәагьы схамышҭит, ара иҟоу шәашьцәа рыбызшәагьы рхамышҭит. Абра Аԥсны аибашьра ҟалеит анырҳәа, сашьцәа зегьы, еибашьҩызшәа егьаҟамызт, еибашьҩызшәа егьаҟамызт, аибашьра ҳаздырӡамызт, аха ршьа иаанагеит абра. Иахьагьы абра сыҟоуп, уаҵәыгьы абра сҟалоит. Кавказтәи аибашьра ахҟьаԥҟьақәа ирыхҟьаны амҳаџьырра иагаз ргәаларшәаразы ақалақь иалган иаагаз афакел ала ахы еиҿакын Нарҭаа рымца ҳәа символ ҵакы змоу амца. Рыԥсадгьыл ааныжьны атәым дгьыл ахь имцарада ԥсыхәа змауз аӡәырҩы Амшын Еиқәа аҵыхәтәантәи аҭыԥны ирзыҟалеит. Урҭ ргәалашәароуп изызку амшын ихҵаз ашәҭқәа. Акциа рхаладырхәит аҿар, зыԥсадгьыл ахь ихынҳәыз амҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа, ақалақь ауааԥсыра. Сгәаныла, Аԥсны аҭоурых аҿы абри аҵкьыс иуадаҩу аамҭа аԥсуаа ҭамгылаӡацызт. Ари аамҭа аԥсуаа еиқәхо-еиқәымхо ҳәа абас азҵаара анықәгылаз аамҭоуп. Иазгәаҳҭақәо амшқәа, Аԥсны аҭоурых аҿы иазгәаҳҭақәо зегьы иреиҳаны избоит. Убри ахҭысқәа ирыхҟьаны, Кавказ аибашьра иахҟьаны, ҳажәлар еиҩшаны адунеи зегьы иалаԥсоуп. Ҳара убас, сара агәра згоит ус егьшыҟало, аамҭак иаарласны убас иҟалоит, адунеи иқәу аԥсуа жәлар зегьы Аԥсны еизоит ҳәа. Убысҟаноуп аҿиарагьы аныҟало, ԥхьаҟагьы ацара аныҟало. Аха ахәыҷқәа рааӡара ҳәа ибҳәозгьы абраагьы аҵак ду амоуп абри ахҭыс. Абри ҳхәыҷқәа абри дырны иҭҵааны ишьҭыхны ианныҟәыргалак ауп дара рдунеихәаԥшрагьы аҽакала ианыҟало. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь агәеисыбжьазы». Сынер раԥхьаӡа иргыланы иааркьаҿны акәзаргьы шәалацәажәар сҭахын, амҳаџьырцәа ргәалашәара амш хаҭала шәара шәзы иаҵанакуа изакәытә мшуи уи? Иҭабуп, хымԥада, амҳаџьырра амш ҳара нас Аԥсны инхо, адунеи инхо аԥсуа ажәларгьы мацара акәӡам, Кавказ ажәлар рзыҳәан рыцҳара дуӡӡоуп. Уи амш иаҳзымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам ҳәа са сгәы иаанаго. Избанзар, ҳара аҭоурых аҿы ибзианы иангәаҳҭалак, ҳара ҳауаажәлар, Кавказ ажәлар абри аҩыза арыцҳара ду иақәымшәаӡацт. Убри аҟынтәи иахьа Ҭырқәтәыла инхогьы, Аԥсны инхогьы, Урыстәыла инхо, Европа инхо аԥсуа Кавказ иахьаазаалакгьы абри амш изгәарҭоит. Уи нас Аԥсны мацара акәӡам, ижәдыруа, абри амшны Ҭырқәтәыла Қьефқьан ақалақь ааны, уи еиԥш Иордания, Египет, Северный Кавказ, Европа, иахьабалак ҳара ҳауаажәлар убри амш изгәарҭоит. Избан? Уи нас хымԥада иалкаауп, ҳара ҳаиҳабацәа убри ирхамышҭит, ҳара иаҳхашҭӡом, аха ҳара убри аҩыза ауал дуӡӡа ҳамоуп, ҳара ҳамышьҭахь иааиуа ахәыҷқәа абри аҭоурых ибзиаӡаны ирдыруазароуп. Мҳаџьырра ианыҟало ашықәс 1864 шықәса мацара акәӡам. Уи процесс нас ҭоурыхла ҳаныхәаԥшуа, 1800 шықәсқәа ианалаго аамҭазы иалагахьеит уи арыцҳара ду. Убри аҟынтәи ҳара ибзиаӡаны иаҳдыруазароуп иахьа ҳауаажәлар зегьы, ҳара ҳамышьҭахь иааиуа ахәыҷқәа зегьы-зегьы абри арыцҳара ду изыҟалаз. Усҟан уи нас машәырла ҟамлаӡацт, убри политика аганахьала иаԥырхагақәаз иаан, Аԥсны аҩнуҵҟала иҳамоу аҭагылазаашьа аан, аибашьрақәак аан, абарҭ зегьы-зегьы игәаҳҭазароуп. Избанзар, абарҭ зегьы игәаҳамҭар, мышкыла ҳазегьы ҳаизеит, абри амш аҵыхәала ажәақәак еибаҳҳәеит, ҳаиԥырҵит, акымзарак иацанакӡом. Избанзар, шәаала, ааигәатә иҳамоу ҭоурыхгьы ҳахәаԥшып, нас иаҳҳәап, ааигәа Сириа иҟало аибашьра аганахьала убри аантәи ҳауаажәлар Аԥсныҟа иааит. Ианалага, арахь ианаауа аамҭазы, даара ҳауаажәлар интерес рыман, урҭ ишаауо, ихынҳәуа, абрахь ианааи изҿу, иҟарҵо ҳәа. Иахьа ԥыҭкгьы ҳхашҭызшәа иҟоуп. Убри аҟынтәи ҳара аԥсуа ҳәынҭқарра ду ҳаргылозар, ҳабызшәагьы, ҳаҭоурыхгьы иаҳхамышҭыроуп. Насгьы даҽакы игәасҭар сҭахуп. Адунеи аҭоурых аҿы ибзиаӡаны ижәдыруа, шәахәаԥшыр, абри аҩыза арыцҳара атрагедиа дуқәа егьырҭ милаҭқәа рааныгьы изықәшәагаз ыҟоуп. Иаҳҳәап, адунеитәи аҩбатәи аибашьра ааны немеццәа изықәшәаз нас зегьы-зегьы ирдыруан, аибашьра дуӡӡагьы иҟан. Аха уи амышьҭахь милаҭ идеологиа иҟаҵаны, урҭ даҽазны дара ҳәынҭқар иргылт. Даҽазны иуаажәлар иахьаазаалакгьы амчк рыҭаны, еизаны, амилаҭ рпроблемақәа акакала избо иалаган, иахьа адунеи аҿы зегь реиҳа амч змоу Европа агәҭа адунеигьы иахьабалак ҳәынҭқарра ҳәа ирыԥхьаӡоит. Шәаала ҳара игәаҳҭап, аԥсуа ажәлар ҳара. Усҟан иҳахьыз абри махаџьырра аамышьҭахь, уи аамышьҭахь иҟало апроблемақәа зегьы-зегьы игәаҭаны, амилаҭ идеологиа иахьа иҳаманы, Аԥсны ҩнуҵҟала ҳаиқәшәома? Мшыннырцә инхо ҳауаажәлар ҳара ҳаибабара ишаҳҭахыз еиԥш иҟоума? Убри ԥыҭк игәаҭоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Убри зегьы игәаҭаны, убри зегьы иаҳдырны, аибашьраан ишаҳҵаз еиԥш, анапык еиԥш ҳазеидгылалар, усҟан ҳаусқәа иаҳа аԥхьа ицоит, иманшәалахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Шәара напхгаҩыс шәамоуп уажәааигәа еиҿкаау Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Уи наҟ-наҟ ҳазыхынҳәуазар акәхап, аха иахьатәи ала иаҳҭахын шәалацәажәар уи афонд хықәкы хадас иамоу, хырхарҭас иамоу, хаҭала изызку. Хымԥада, нас, абри ҩымзар ицоит Жәларбжьаратәи фонд Аԥсны еиҿкааижьҭеи, аха уи, нас, идеологиас иҳамаз иацы акәӡам, жәацы акәӡам, зегь раԥхьаӡа аԥхьатәи Аԥсны аҳәынҭқарра ахада Владислав Арӡынба ахаануп, усҟангьы ҳаицәажәон жәларбжьаратәи ҳәынҭқарратәым убри азы афонд еиҿкаара иаҭахуп ҳәа. Избанзар, иахьа аԥсуа ажәлар Аԥсны ишыҟаз еиԥш, нас, иаҳа ирацәаныгьы Ҭырқәтәыла инхоит, Европа инхоит. Абарҭ ҳауаажәларгьы аԥышәара рымоу, алшарақәак рымоу рыла Аԥсны, адунеи, аԥсуа ажәлар рпроблемақәа азбаразы абри азы афонд иаҭахуп ҳәа. Избанзар, ҳәынҭқарраҵас шәныҟәозар, ҳәынҭқарра ҩнуҵҟала инхо амилаҭқәа зегьы-зегьы уи шәытәқәа роуп. Даҽакала шәныҟәашьа амҩа шәымаӡам. Аха ҳара ҷыдала убас игәаҳҭар иаҳҭахуп, иахьа Аԥсны инхо аԥсуа жәларгьы, адунеи инхо аԥсуа жәларгьы ҷыдала ҳара иҳамоу апроблемақәа. Ҳара иҳамоу апроблемақәа егьырҭ милаҭқәа рымаӡам. Убри аҟынтәи ҳара афонд ҩнуҵҟала абызшәоума, аҭоурыхоума, адемографиа аганахьала иҳамоу апроблемақәа роума, аекономика аганахьала иҳамоу апроблемақәа роума, арепатриациа изку апроблемақәа роума, абарҭ иҳаӡбарц азыҳәан, абри афонд ҩнуҵҟала программала аусура ҳалагарц ҳгәы иҭоуп. Уи нас усҟан сара апарламент аҿы депутатс аус зуан, Сергеи Васили-иԥа Багаԥшь данаазгьы ҩынтә-хынтә ҳаицәажәахьан. Зегь раԥхьаӡа репатриациа аганахьала аҳәынҭқарратәи программеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқарратәи фонд еиҿкаара. Уи хымԥада даара иаҭаху аусуп ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ҳара убри аҩыза изын ҳамаӡам иахьа, проблемазаалакгьы, иҳамоузаалакгьы, Аԥсны аиҳабыра русуп, ма ҳәынҭқарра ахада усуп, дара ирыӡбаҭа аҳәара изын ҳамаӡам. Аԥсны инхо акыр изылшо, мшыннырцә инхо ҳауаажәлар зегьы-зегьы иҳамоу амч еизаны ҳажәлар рпроблемақәа рзын ҳазныҟәалароуп усҟан, иаҳа ибзианы, иаҳа ирласны ҳусқәа ҳазбоит. Убри азыҳәаноуп фондгьы иахьа еиҿкааны иҳамоу. Ииашаны ирацәаҩуп уи иалацәажәо. Шәа шәгәаанагарала, иҟаҵатәузеи еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәра аус аиӷьтәразы? Иара хаҭала шәара шәфонд аганахьала иалшои? Уи аганахьала зегь раԥхьаӡа ҳара даара ибзианы идеологиа аганахьала, адаптациа, ипропаганда аганахьала аусура иаҭахуп. Избанзар, абарҭ ашықәсқәа аганахь иаҟацаз имаҷӡам. Амала сара есқьынагьы исҳәаз ауп, абри политика дуӡӡоуп. Абри политика дуӡӡаны репатриациа комитет мацарала абарҭ проблемақәа ҳара иаҳӡыбаӡом. Убри аҟынтәи зегь раԥхьаӡа ҳара ҳәынҭқарраҵас, репатриациа азҵаара ҳара идеологиаҵас ҳаԥхьа игылазароуп. Ҳажәлар зегь раԥхьа игылоу иахьа азҵаара иҳамоу репатриациа ҳәа, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иаԥхьагьы, министерство раԥхьагьы, ҳауаажәлар раԥхьагьы игылазароуп. Убри аганахьала ҳара даҽа ԥыҭк пропагандеи адаптациа аганахьала проблема азбара азыҳәан аусура иаҭахуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Убри аҟынтәи ҳара афонд ҩнуҵҟала даҽа рабочий группа ҳасабла комиссиа иҟалоит, Ҭырқәтәыла инхо ҳауаажәлар иаҳа ибзианы информациа зегь раԥхьаӡа ираҳҭарц азыҳәан. Избанзар, иахьа аԥсадгьыл ахь аара рзыҳәан џьоукы иаҳа культура бзиа ирбаны, убри аганахьала Аԥсны иааны, рыԥсадгьыл ахь иааны акы ҟарҵар рҭахуп. Џьоукы економика аганахьала убри акы ҟарҵар рҭахуп. Џьоукы спорт аганахьала акы ҟарҵар рҭахуп. Џьоукы иара ус ргәы азыбылуеит, игьежьыр рҭахуп. Аиеи, абарҭ рзыҳәан иаҳа ирҭбааны, иаҳа ибзианы информациа рыҭаны, насгьы арахь ианааи, абра инхаратәы алшара ианраҳҭа, ҳаусқәа иаҳа ибзиахоит, уи хымԥада. Амала убра даҽа гангьы иҟоуп. Иаҳҳәап, нас, ҳаԥхьа хәышықәсала, 10 шықәсала 5000, 4000 ҳауаажәлар аԥсадгьыл ахь иаауеит ҳәа ҳазыԥшызар, уигьы изиашам иаҳдыруеит. Иаараны иҟазаргьы ҳа ҳаиқәшәаӡам зегь раԥхьаӡа, избанзар, Аԥсны аҩнуҵҟала убри азы алшара, аҭагылазаашьа амаӡам. Убри иаҳдырны, рыдкыларазы. Аиеи, убри иаҳдырны, ҳара ҳажәлар иахьаазаалакгьы Аԥсны проблемақәа рзыҳәан иахьагьы аусура ртәы иҟоуп. ҳара ҳахақәиҭра ирыдыркыларатәы Германиа иҟоума, Ҭырқәтәыла иҟоума, даҽа ҳәынҭқарраҿы иҟоума, убра аус руралоит. Насгьы убра иахьынӡаҟоу, мышкызны рыԥсадгьыл ахь иааиаанӡа, рмилаҭ еилкаара ирхамышҭырц, рыбызшәа ирхамышҭырц азы аусура иаҭахуп. Абарҭ рзыҳәан ҳаргьы фонд аҩнуҵҟала иҳалшаз ала программақәак ҳаманы, аусқәак ҳагәы иҭоуп. Ҭабуп идуӡӡан шәахьааиз. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ишәгәаласыршәоит ҳара дсасны дшаҳҭаз Жәларбжьаратәи афонд аиҳабы Сонер Гогәуа. Маи 24 рзы имҩаԥысит Жәлар Реизарахь алхрақәа. Уаанӡа апарламент адепутатс иҟаз Артур Амқәаб аԥыза-министрс дахьыҟарҵаз инамаданы. Жәлар Реизарахь анеиразы ҩыџьа ркандидатурақәа ықәгылоуп: Ҭенгиз Агрбеи Гиви Габниеи. Алхрақәа рымҩаԥысшьа еилылкаауан ҳкорреспондент Амра Мҷыԥҳа. Аҟәа ақалақь афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада еиднакылоит 5000-ҩык алхыҩцәа. Уи шоуп алхратә ҭыԥқәа хԥа рыла. Азакәан инақәыршәаны, ашьыжь асааҭ 8 рзы алхыҩцәа рзы рышәқәа аадыртит. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз асааҭ 11 рзы аԥшьбатәи ашкол ахыбраҿы иҟоу аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы зыбжьы зҭиз 45-ҩык ракәын. Асиа иануп 1000 инацны. Ианаамҭаз 7 рзы ҳаргьы ҳааит, аштабқәа рҟынтәигьы иалахәу урҭгьы ааины иҟан. Асааҭ 8 рзы иааҳартит. Хықәырганы ҳауп, макьана аамҭа ҳамоуп, асааҭ 8-нӡа иҵегьы иааип 300-400-ҩык рҟынӡа ҳәаны. Егьыс, активла зхала ԥыхьа иаҳа еиӷьын, ҳәарада, еиҿурԥшуазар уажәы аасҭа. Изыхҟьаз амзызқәа ҳаздырам, аха макьана имаҷуп ауаа. Алхрақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуеит алхратә комиссиа аусзуҩцәа инарҷыданы акандидатцәа рхаҭарнакцәагьы. Аҩбатәи алхратә ҭыԥ аҟан ҳаҟоуп, аԥшьбатәи ашкол аҟан. Макьана зегьы мҩаԥысуеит ишахәҭоу еиԥш ибзианы, ҳақәгәыӷуеит убыс мҩаԥаҳгоит аҵыхәтәанынӡа ҳәа. Макьана иааиз ауаа рацәаӡам, асааҭ 11 ауп макьана иҟоу. Аха ауаа макьана рыԥсы ршьоит, иахьа ԥсшьара мшуп, ҳгәыӷуеит абжеиҳара иахьа иааиуеит ҳәа. Аԥсны иазыбзиоу ак ҟарҵартә еиԥш, абригьы иахәҭоуп ҳәа сгәы иаанагоуп рааира. Аилагара ҳәа акагьы ыҟаӡам, ишаҭаху иара азакәан иақәыршәаны, иара акандидатцәагьы аганахьалоума, иара итәоу акомиссиоума, зегьы ишаҭаху зегьы иақәшәаны убыс ҳааиуеит. Аусбарҭа аҩны аномер 3 ахыбраҟны иҟоу ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы зегь раасҭа хыԥхьаӡарала еиҳаны асиа иануп зыбжьы зҭиша, 2286. Алхырҭатә ҭыԥ аиҳабы Алиас Қыриа излаҳаиҳәаз ала, асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 77-ҩык. Абжьыҭира инеиуаз алхыҩцәа рацәан Лакоба ихьӡ зху амҩаду аҿы иҟоу актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы. Гәыӷрақәас идышәкылои шәыбжьы зышәҭаз акандидат? Илшо, иашала, ишахәҭоу ала имҩаԥигар, убриоуп иаҳҭаху. Аҷкәынцәа ҿарацәоуп, ирдыруа рацәоуп, аԥсҭазаара агәы иалаԥшхьеит, иахьатәи ҳҭагылазаашьагьы бзианы ирдыруеит. Хәдаҿык дынхар азыҳәан иҟаҳҵаша даара ирацәоуп. Убарҭ дрызхәыцны, ажәлар иаҳа ирзааигәоу, иаҳарзыманшәало уск наигӡар, убри агәахәара ҳнаҭоит. Аԥсны иахәо аус ҟаиҵароуп, ажәлар ирыхәо аус ҟаиҵароуп, зегьы аусқәа ирыӡбо зегьы азакәан ишаҳәо дадгылан, ус амаҵ иуроуп апарламент аҿы аус ахьиуа. Афбатәи алхратә ҭыԥ хада аиҳабы Борис Ҷалариа иажәақәа рыла, алхрақәа мҩаԥысуеит азакәан инақәыршәаны. Борис Ҷалариа иазгәеиҭеит, алхрақәа закәанла рымҩаԥгаразы азеиԥш хыԥхьаӡара аҟынтә 25% рнеира шазхо. Аҩбатәи атур азԥхьагәаҭаӡам. Иреиҳаны алхыҩцәа рыбжьы зырҭаз акандидат игоит аиааира. 12 рыбжа рзы абыржәы ахԥагьы аҭыԥқәа иааилаҵаны, 255-ҩык ауаа рыбжьы рҭихьеит, процентла иугозар, 4,8%. Ианаамҭаз алхрақәа аартын, алхрақәа ҳрылагеит. Значит, наблюдательцәа ҳәа ирҳәо урҭ алархәны ишахәҭаз зегьы ҟаҳҵеит. Ҭынч имҩаԥысуеит алхрақәа. Анҵамҭа аефир ианазҳархиоз Борис Ҷалариа ҭелла излаҳаиҳәаз ала, асааҭ 5 рзы рыбжьы рҭихьан 871-ҩык. Уи асиа иану алхыҩцәа рзеиԥш хыԥхьаӡарахьтә процентла 10 фибжаки ыҟоуп. Борис Ҷалариа иазгәеиҭеит алхыҩцәа ахәылбыҽха еиҳа активра шаадырԥшуа. Амра Мҷыԥҳа, Гьаргь Кәтарба, «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Алхырҭатә ҭыԥқәа дыркит асааҭ 20 рзы. Абжьыҭира аихшьаалақәа ртәы анаҩстәи аҭыжьымҭақәа рҿы. Лаҵара 23 рзы Аԥсны ақьырсианцәа зегьы иазгәарҭеит Симонкантәи имш. Шьыжьнаҵы хыԥхьаӡара рацәала аиашахаҵаҩцәа рцәашьқәа адыркит Симонкантәи иуахәама аҿаԥхьа. Иара убас Анцәа иҳәара мҩаԥган Афон Ҿыцтәи ауахәамаҿы. Еиҭеиҳәоит Даур Инаԥшьба. Аҭоурых излаҳәо ала, актәи ашәышықәса аҽеиҩшамҭазы Аԥсныҟа иаауеит апостолцәа Андреи Первозванни Симон Кантәии. Андреи аԥшьаныҳәарақәа рымҩаԥгаразы Амшын Еиқәала иныҟәара иациҵазар, Симон Кантәи даанҿасуеит Ԥсырӡха. Иара Иаса Қьырса 12-ҩык иҵаҩцәа дыруаӡәкын. Гәаҟрала иԥсы ахьихыҵыз ари аҭыԥ аҟноуп. Дахьыржыз иахадыргылеит ауахәама. Иԥшьоу Симон Кантәи игәалашәара аҽны ԥсшьара мшуп Аԥсны. Асабша аҽны Афон Ҿыц ақалақь аҿы иазгәарҭон иԥшьоу Симон Кантәи игәалашәара амш. Аныҳәақәа ҳазшаз иҳаиҭаз рацәоуп, аха аԥсуаа ажәлар Аԥсынтәыла азаҳа еиҳау ныҳәа ыҟаӡам. Избан акәзар, ари ҳара ҳазшаз, иаҳирбаз иԥа Христос ицқьаӡоу ахҭысқәа иҟалаз зегьы ашаҳаҭра зуаз Симон Канатәи дааны аԥсуа жәлар рбызшәала ириҭеит, иара иибаз, лабҿаба ишибаз Христос дшынцәаз, иара инцәара шааирԥшыз, иара иаҳирбаз, аԥсрала аԥсра дшаиааиз, адамра иҭақәазгьы аԥсҭазаара шриҭаз. Иахьа аиҳабы иӡбы, аиҳабыра игәаҟуа, амҩа иқәу, ибаандаҩу зегьы заҳа аԥсы ахьынӡанаӡааӡо гәырӷьара дуӡӡоуп, ҳаизгәырӷьо Анцәа иааиҵап. Симон Кантәи ихьӡ иадҳәалоу аҭыԥқәа ирҭаан ацәашьқәа дыркуан хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Анцәа имҵаныҳәара иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб. Анцәа имҵаныҳәара мҩаԥигон Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама ахада инапынҵақәа назыгӡо Абба Сариан. Анцәа имҵаныҳәара анхыркәшаха анаҩс, уи иалахәыз Симон Кантәи иԥсыжырҭа иахагылоу ауахәама иакәшеит аԥшьаҩы дыргәаларшәо. Асабша аҽны Симон Кантәи игәалашәара иазкыз аныҳәа убасгьы имҩаԥган Афон Ҿыцтәи ауахәама хадаҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 20 шықәса ҵуеит ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ» аус ауеижьҭеи. Уи ахықәкы хада, аԥсуара шьаҭас иамоу, жәытәнатә аахыс уи злеибарку зегьы иахьатәи ҳаԥсҭазаара иахәҭакны аҟаҵара, аԥсуа нцәахаҵара ҳажәлар рхы-ргәы аҟынӡа анагара, аҵасқәеи ақьабзқәеи ииашаны рымҩаԥгашьа алыршароуп. Асабша, маи 23 рзы имҩаԥысит «Аԥшьаҭыԥ» алахәылацәа реизара. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ» аныҳәаҩ хада Борис Агәҭелиа иҩнараҿы имҩаԥысит ари аиҿкаара алахәылацәа реизара. Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә аныҳәаҩцәа еизаны ирылацәажәон аԥсуа ҵас ақьабз инақәыршәаны аныҳәарақәа шымҩаԥгалатәу. Амааз ҳаркхьоу 40-ҩык рҟынӡа ыҟоуп аныҳәаҩцәа, ҳзыцхраахьоугьы убасҟак еиҳамзар еиҵам, хықәкысгьы иҳамоу абри ҳара амааз ҳаркыз роума, егьырҭгьы роума изҭаху, убри нахыс иааиуа идҳарбарц абри амҩаԥыгашьа. Избанзар, зегьы ирдыруеит, абжьыуааи абзыԥааи хәыҷык, нас, акәамаҵамақәа еиԥшқәам рымоуп, егьиуп, аха ашьагәыҭ еиԥшу убри амҩаԥыгашьа, аныҳәашьа. Даур Лаҭариа иажәақәа рыла, реиҿкаара иадҵаалоит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Иакәым иақәшәаз, аныха зыбжьоу ажәлақәа уҳәа ацхыраара рырҭоит, имҩақәырҵоит, ирыҵарҳәоит захь ицаша, мамзаргьы азҵаара аӡбараҟны ирыхәаша аныҳәаҩ ихьӡ рарҳәоит. Аныҳәаҩцәеи аизарахь иаарыԥхьаз асасцәеи ирылацәажәон ажьира аныҳәа ҭыԥс иааннакыло аԥсуаа рыԥсҭазаараҿы. Ажәҩангәыԥхьацәа ҳәа ыҟан рҳәеит, ажәҩангәыԥхьацәа, ажәҩангәашәԥхьара акәӡам, ажәҩангәашәԥхьара уажәшьҭа даҽакуп, ажәҩангәыԥхьацәа ус иҟан, уаха аҵх дҩаҵаԥшны уаҵәы иҟалаз уеиҳәо. Ҳара аԥсуаа иарбанзаалакгьы динк аԥсуа даҿагылан ҳәан, дин еизыӷӷрак, адин ианычҳара цәгьала иҳаман ахаангьы. Иахьагьы иҳамоуп, Анцәа иџьшьоуп, ҳара аԥсылманра ипату ақәҳҵоит, ақьырсианра ипату ақәҳҵоит, зегьы Анцәа иҟынтәи аауеит аҟынтәи. Аха абарҭ ажьырақәа аԥсуа идин аԥхьаҵәҟьа иаԥиҵаз акәзар ҟалап ҳәа абас агәаанагара ауп. Аизараҿы аиҳабацәа алацәажәон адоуҳа аҵакы ажәлар рырҿиараҿы. Адоуҳатә хақәиҭра змоу ажәлар насыԥ рымоуп. Аҳәынҭқарра уман, адоуҳатә хақәиҭра умамзар, уи амч бжоуп. Лара Саҭанеи Гәашьа баша ирҳәама, Нарҭаа зегьы еидкыланы изкыз лҳәатәы ҟалон, лҳәатәы лнадон. Убри адоуҳа лыманаҵы, Нарҭаагьы еиқәырханы илыман. Лара лдоуҳа ануашәшәыраха, Нарҭаагьы рдунеи абас изқәыршәшәеит. Рҳаԥшьагьы дыршәит, иԥырҽит. Ирзымшеит. Ирзымшеит. Убри рҳаԥшьа аиқәырхара азыҳәаны аԥсуаа ҳарҭгьы ҳааҟәымҵӡакәа аныҳәара ҳаҿуп, аҳаԥшьақәа ҳзыҵоуп, ҳархныҳәоуп. Аԥсуа қьабзқәеи аҵасқәеи, иара убас ԥсыуала аныҳәарақәа ирызҿлымҳау зегьы рзы аԥшьаҭыԥ иҭнажьуеит «Абжьныха» ҳәа хьӡыс измоу агазеҭ. Уаҟа инарҭбааны ианырҵоит апроцесс зегьы шымҩаԥысуа, ажьира аныҳәа шыҟарҵо, аԥсуа анцәа иҳәара шымҩаԥиго уҳәа. Аныҳәаҩ Борис Ақәҭелиа ицқьоу аҭыԥ аҿы имҩаԥигеит аныҳәара. Анцәа дуӡӡа суҳәоит, ажәҩан, адгьыл, аԥсабара, адунеи иҟоу зегьы зшаз, зегь зымчу, зегь зылшо, ҳазшаз Анцәа дуӡӡа уароуп. Ауаатәыҩсагь уара умчала зегьы ишаны, зегьы ируҭеит лахьынҵак, лахьынҵак. Зегьы ирыма лахьынҵа бзиоуп. Уи акәын ҳабацәа, ҳабдуцәа изырҳәоз. Анцәа дуӡӡа суҳәоит, дад, шәлахьынҵала шәгылааит ҳәа зырҳәоз. Уа иара убасгьы ҿыц Анцәа ихьӡала ацәашьы здыркуа, ажьира аныҳәа, аныхахә ҳаԥшьа, рымаа здыркуа ирзеиҭеиҳәеит, идирбеит аныҳәара шымҩаԥгатәу аԥҟарақәа. Акы згым аӡәгьы ҳаҟаӡам. Ҳаибарҽеип, ҳхеибарҭәаап, ҳаицхыраап. Гәаныла ишәҳәаргьы ҟалоит, уанӡа даургьы шәеиҳәахьан ҳәа сгәы иаанагоит. Хыԥхак ҳамазаргьы Анцәа ҳазшаз уара уҿаԥхьа ҳаҭоумҵан, аӡә игәаӷ ҳамоума, дхаҵоума, дыԥҳәысума, зегьы иранаҳажьуеит. Гәаныла. Борис Ақәҭелиа ҷыдала иазгәеиҭеит аныҳәаҩ аԥсуа маҭәа ишәызар шахәҭоу. Уи иҩнраҿы еизаз зегьы гәыкала ҭабуп ҳәа иарҳәеит еиҿикааз аус азы. Аԥшьаҭыԥ анапхгаҩы Даур Лаҭариа ишиҳәаз ала, аныҳәаҩцәа реизара аринахыс шықәсык ахьтә знык имҩаԥыргалоит. Иахьа ҳахьеизаз, Ақәҭелиа Борис иҩнаҭаҟны аизара ҟалааит, абри ԥхьаҟа ицарц, абри ҳдинхаҵара ҳәа иҳамоу, ҳабацәа, урҭ рабацәа иааргоз, ҳаргьы нас иҳарҭаз абри ҳа ҳашьҭахь аҵеи ҳхәыҷқәа ами идырбазаргь цәгьам, ԥхьаҟа ацара иатәуп. Аихаҳара аманы Анцәа иҟаиҵааит ҳаԥсадгьыл. Ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥшьаҭыԥ» динхаҵаратә еиҿкаарак аҳасабала ашәҟәы аҭагаларазы ажәалагала ҟаҵан ари аизараҿы. Амра Амҷыԥҳа, Саида Аиба, ҷыдала «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, ҳдырраҭара ахыркәшамҭахь инеит. Иҭабуп шәахьҳахәаԥшуаз. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит иааиуа амҽыша аҽны. Ҳазҭало амчыбжь шәара шәзы иманшәалахааит. Абзиараз.